Ndabaramutsa, ndabaha namwire bivanye n'umwe aho aherereye. Iyi ni Musiri Champion TV. Musiri Champion TV yagendeye mu ntara ya Cibitoki, ni ku ikigo kireze imfuvyi cyangwa se abagendana ubumuga, kiri mu ntara ya Cibitoki, komine Buganda, ni zone Gasenyi. Kuri mic muri kumwe na Pacifique Ngendakumana. Reka tubandanye turi kumwe, ariko kandi ntimwibagire kugenda mutagize subscribe kugira ngo muzokwame muronda ibiganiro byacu, like, partage ndetse na share. Turi kumwe nawe, twagiye mu rwandanye mudukurikirana. Karibu, karibu. Aha ni mu kigo cya Disara. Aha turi muri komine Buganda, zone Gasenyi, quartier Kigwati cya kabiri, mu kigo cya Disara. Karibu, turabahaye ikaze muri Isanze. Ku batabizi, Disara ni iki? Ku batabizi, Disara ni Disability Response Association. Mu mfunyafunyo tuvuga Disara. Ni ishyirahamwe ryishinze kurondera inyishu ku bibazo bimwe bimwe by'abagendana ubumuga. Ego, turumva ko mwihaye igikorwa gikomeye cyane. Mbega mu kugira ngo mushike ku ico gikorwa mwiyemeje, intumbero mwihaye nizahe? Intumbero twihaye ya mbere, twebwe ishyirahamwe ryacu ni ishyirahamwe gikristu. Dufatira kwanza muri Zaburi ya 41 umurongo wa mbere: "Hahigwa ubabana n'umurushwa, kuko Uhoraho azomurokora ku munsi w'ibyago." Neza cyane. Tugafatira kandi ku mugani w'Umusamariya w'imbabazi. Birya byose biduha intumbero yo gufasha abantu bagowe, cyane cyane abene wacu batishoboye b'ibimuga, bagenda ubumuga. Murakoze cyane. Mbe none kugeza uno mwanya Disara yoba imaze kurangura ibiki? Bo Disara ni yacari mu ntango, atari amazu twubatse. Twavugiye abantu bamwe bamwe bagenda ubumuga. Hariho mutamu umwe twavugiye yaba mu nzu ya nyakatsi, ubu asigaye afite inzu y'ibati kandi bamushyiriye n'isima. Turamuvugiye kubagira neza, n'abandi n'ubu amadosiye zabo ziko ziragenda, ni buke buke. Ego, igihe twinjira twabonye abana batari bakeya bari ngaha, ndetse nabonyemo harimo abagendana ubumuga. Mbe abana baje gutembera canke? Abo bose ni abana bagendana ubumuga. Utamugaye amaguru amugaye amaboko, canke abandi bagwaye mu mutwe. Abo bana abo bana ni abo twatoye ku mitumba kugira tubafashe. Bagwaye kwanza ingwara ya mbere, inzara. Ni abana twakuye mu miryango ikenye, bari bakenye. Hanyuma kandi ni abana bagwaye mu mitwe, bakeneye imiti, bakeneye kuvurwa no gufashwa mu nzira nyinshi. Okay, murakoze cyane. None abo bana nyene basanzwe baba ngaha nyene canke? Abo bana ntibaba ngaha. Abavyeyi babazana saa 2 zo mu gatondo, saa 2 na 15 tukabasengera, tukaririmba indirimbo z'Imana. Hanyuma saa 3 bakabaha ubuyi, bo abana bagakina, bakabaha udukinisho. Saa 6 tukabagaburira. Hanyuma saa 9 kandi, saa 8:30 bakabaha imihwi canke imicungwe, utuvoka. Saa 9 kandi bakabatahana. Oh, ndumva ni byiza, ni ca gikorwa c'Umusamariya nk'uko mwariko murabivuga. None abo bana bose hamwe boba ari bangahe? 30. Muga twifuza yuko twoshikana abandi 100 n'abarenga, kubera benshi n'abakene, benshi baje ngaha bagwaye inzara. Ubwa mbere tuza kwanza kubagaburira kugira kwanza ubwoba bavemwo, umwana yiyumve ko akomeye, ko akundwa. Kandi benshi wabo birirwa mu mazu, Neza cyane. abavyeyi babana mu mazu bajya kurondera icyo yirenza. Mugabo aha rero baridegembya, barakina, bukarya, bugataha buryohewe. Reka tonge tubibutse kandi ko ikigo twagendeye ari Disara, Disability Response Association, nk'uko bamaze kubitubwira abarongoye kino kigo cyangwa se ishyirahamwe. None nyakubahwa, mwariko muratubwira ku byerekeranye n'abo bana bari ngaha. Mbe none hoba habuze iki kugira ngo abo bana bashobore kuba baba ngaha, ntibaze barataha? Bo intambamyi dufise, nta abaganga dufise bo bakurikirana. Bo tubuze dispensaire n'imiti, kubera benshi bagwaye intandara, benshi. Bakeneye bya binini bizimvye. Rero kugira ngo dushyire abana mu kigo tutafise abaganga babakurikirana ni ingorane, n'uburyo nabo dufise ntibushemeye cyane gose. Turacari bakene, turacari mu ntango. Dusaba umuntu wese, amashengero, dusaba abagira neza, dusaba imvukira za komine, z'intara, ushoboye wese gufasha muri iki gikorwa nafashe. Ego, ni igikorwa cyiza. Ndumva ko nta n'umwe atofasha mu gihe mwumva ko mubikora ku neza ndetse ya komine yanyu, ndetse n'intara, ndetse n'imiryango myinshi ituye ngaha muri komine Buganda. Hanyuma mwakira mbega gusa abana bo mu ntara ya Cibitoke gusa, canke no mu yindi mihigo bashobora kuza muri iki kigo? Ikigo cyacu cya Disara kiri muri komine Buganda, mugabo ntikizokora gusa abantu bo muri komine Buganda. Tuvuye muri Buganda tuja mu makomine ya Cibitoke, tuvuye mu Cibitoke tujya muri Bubanza, mu ntara zose z'u Burundi. Twe nta mipaka, nta mbibe, bose mu Burundi bwose tuzoshikayo. Mugabo gusa uburyo nibwo butugize abakene kandi. Ndumva ko intambamyi zo zirahari. None muri izo ntambamyi ni izahe ntambamyi ubona ziriko zirabatuma zoba zibabuza gushika ku ntumbero yanyu? Mushinga ntahe, intambamyi ziriho ni nyinshi rwose zituma intumbero yacu idatera imbere cyane. Intambamyi ya mbere nayivuze: kubura ivuriro, kubura imiti, kuba n'abaganga babinonosoye kandi babizi. Hariho benshi bakeneye kuroga imitsi, hariho abandi barwaye mu mitwe, bajya bakeneye abaganga babyigiye. Intambamyi ya kabiri kandi nyamukuru, kubura uburyo, umuduga. Abana ino wacu, abana benshi barakenye. Nk'ubu bava imuhira bakaza kwigwa ngaha ku kigo, abavyeyi babazana ku mugongo. Uyumvire kuzana umukobwa afise ibiro 60 mu mugongo, umushikana ngaha mu kigo Ingorane. mu gatondo, kandi saa 9 ukamutahukana. Ni ikibazo. Turonse nk'akantu k'akaduga kodufasha kubazana ku kigo, bakavugwa, bagafungura, bakahirirwa, mbere babakiga kumbure no kuvuga, gukina, yodufasha. Birumvikana. Tuvuye muri ibyo, ini ntambamyi ya gatatu ni ya ration. Yego, dufise ibyo tubaha bafungura saa sita, ubuyi mu gatondo, tukabaha iyo mihwi imbere yo gutaha, mugabo ntibikwiye rwose. Tuvuga ngo dufise ration ikwiye y'abantu nk'100 canke 105, kuko turebe ku ma liste yacu dufise abana bonyene 170. Urumva ko atari bake. Si bake. Iyi ntamba dufise, twifuza kwigisha imyuga: kubaza, gusudira, kujisha, bo n'ibindi byose byofasha abantu bose bagendana ubumuga kwibeshaho no korora. Neza cyane. Iyi ntambamyi dufise ni ukwegeranya aba bavyeyi bose, abavyeyi b'aba bana. Aba bavyeyi nabo barakenye, nabo bakeneye imfashanyo, kugira hariho abana bari mu mihana nabo bakeneye kugaburirwa. Navuze yuko benshi birirwa mu mazu, bugaraniwe mu mazu kubera ubukene bw'abavyeyi. Yagiye guca ingero, uwo mwana ntamusiga hanze, amusiga mu nzu. Rero abavyeyi nabo aho kwiga bariruka, tubahaye ukuntu bobaho hafi na hafi, bagaburira abo bana babo, nabo boryoherwa. Neza Izo cyane. nizo ntamba nyamukuru tufise. Ndumva ikivi kiracari kirekire. Cane gose. None ni akahe kajambo mwoshikiriza abariko barakurikirana kino kiganiro, ndetse ni no kwifuza kubatera inkunga, ni akahe kajambo mwomubwira? Dushire imbere urukundo, dushire imbere urukundo. Navuze Zaburi ya 41 umurongo wa mbere, navuze umugani w'Umusamariya w'imbabazi, navuze rya tegeko rya Yesu yavuga ngo ukunde mugenzi wawe nkuko nawe wikunda. Ufatiye aho, ufise 100, basi tanga 10, basi 20, wunye nawe arariye. Ufashe, ushire imbere, nturabe ngo uyavuka mu Cibitoki yaye, raba ko ufashe ikiremwa muntu, kandi Imana nayo izo guha impera ku bikorwa wakoze. Nshaka rero gusaba amashengero, kubera twibe aha nta mashengero turaba, twakira abana b'amashengero yose, n'abayisilamu turabafise ngaha. Umuntu wese ashobora gufasha nafashe. Abimvukira ya komine, abimvukira y'intara, abe Umurundi, abe n'umunyamahanga, amashyirahamwe y'Uburundi canke mpuzamakungu ashoboye nadufashe kugira ngo bene wacu bagendana ubumuga. Bakeneye ama béquilles, abandi bakeneye udukinga twa tundi za ntebe bagenda bicayeko. Chaise roulante. Chaise roulante. Bakeneye kwiga imyuga. Hariho benshi batize amashuri ashemeye, ubwo bashaka kwiga nabo imyuga, gusudira, kubaza, nabo bibesheho iwabo. Ibi byose ni dusaba ko muza ashobora kudufasha, yadufasha. Musiri Champion TV tuguma tubazanira byiza cyane. Tugiriwe ibakwe tukiri aha nyene mu kigo, duhuye n'umuvyeyi umwe mu barereye ngaha nyene mu kigo. Turabaramukije, mama. Mwiriwe. Ngo twidonda, mwamwitwa bande? Je nitwa Ntihabose Valeria. Valeria, mwoba muba ngaha nyene? Tuba hafi kuri Bumbiri ya kabiri. Bumbiri ya kabiri. Mbega umwana muba murereye ngaha yoba yitwa nde? Wayirishiye Dorine. Irishira Dorine. Irishira Dorine wamuzanye ngaha gute? Byagenze gute? Ku mpamvu yayo? Namuzanye ngaha kubera ari umwana agendana ubumuga. Tumba rero ngwino ngo bagize ikigo, kubera twara tubajana ahantu kure. Turavuga nka rero ko babazanye ngaha, ati Imana ishimwe, n'ukuri bagize neza. Uyu muvyeyi Mutama Simeo acaraba twandikira, aca tuza ngaha rero, bimuzana ngaha. None mugerageje kuraba imbere y'uko muzana umwana wanyu hamwe mubona hariho akarusho? Yego, kariho kanini cane, kanini cane. Twamusiga muhira, nk'ubu jewe nsanzwe barya nciye ingero, nagenda guca ingero, namusiga muhira nkasanga abandi bana bamusindiye, bamukubise, kubera ku kuntu umengo yimereye, bumva ntibibaza yuko umengo ni umwana nk'abandi. Ntabwo mufata nk'abandi? Oya, ntibamufata nk'abandi bana, nkasanga umwana ekada. Rero ubu hari akarusho kanini n'ukuri. Ni igiki mwoba mubona mwosaba, cyangwa se ikindi bokongereza ko kuri ibyo kugira ngo ibintu bibandanye bigenda neza? Twebwe twosaba imiti yo kuza baravurirwa hafi, ni ntuzeya n'amashuri yo kuza barabigisha kubwira uku kuntu batavuga. Imana irebe ko n'abaganga n'intuze ibyo baza baravuga. Mama, kuri ico ni abantu benshi uno mwanya bariko baraturaba. Ni igiki ubona wosaba, ndetse ugasabira n'ikigo kugira ngo ibintu bibandanye bigenda neza? Ikigo tugisabiye gitera imbere cyane, gitera imbere cyane rwose, hamwe abana bacu bari ngaha ata kintu na kimwe kizokwigera kibura. Turabashimiye. Yego, murakoze namwe. Muhezagirwe cyane. Yego. Je nitwa Nibwa Denise. Denise, musanze muba ngaha nyene, bimeze gute ko tubasanze aha ku kigo? Dusanzwe dufasha abana ngaha bagendana ubumuga mu kubategura, mu kubaringaniza, mu kubakinisha. Donc mwe murabana muririgwana? Ego. Ndumva murabazi, muramaze no kubamenyera. Nk'uyu yitwa nde? Witwa Frank. Uyu nawe yitwa? Witwa Ellen. Madame Denise, mugerageje kuraba uko iminsi yagiye iragenda kuva, mbega sinakubajije gatoya, mwatanguranye nabo canke waba waje inyuma yabo? Twatanguranye nabo. Mwatanguranye nabo, ni ukuvuga ko ubazi. Ugerageje kuraba uno munsi nyene abana baje bameze, ukageza kuraba gushika ubu, hari ihinduka cyangwa se évolution? Ihinduka rero cyane rwose. Abana baje bamwe ntibatambuka neza, abandi ntibari bakerebutse, abandi nyine barafise ubuzima bubi, ariko kuva bagera ngaha mu kigo, hari bamwe baririsha, abandi barakina n'abandi. Ubwo bari bafise bwaraheze, ko babuganira mu muryango yabo mu nzu, batigira begera abandi bana, ariko ngaha mu kigo barakina n'abandi, turabitaho cyane, ubu abana ni beza cyane. Ariko se madame, niba atari banga, murashobora kutwibira akabanga to ibyo bintu mubikora gute, bigenda gute kugira ngo mushobore kubasubiza, mwumva ko bari bameze nabi, kugira ngo mushobore kubakora ibyo byose, mubikora gute, bigenda gute? Aba bana, tuvuge yuko bageze ngaha mu kigo, ubwa mbere na mbere turabakira neza, babashikanya ababyeyi babo, tukabicarika, tukabaririmbisha uturirimbo. Bahejeje ibyo, turafise utuntu tubahereza bakinisha, bakadukina neza batuje, tukabagabura ubuyi. Bahejeje kubifungura ibyo, bararyoherwa, bamwe basinzira, baryama bakaruhuka, abandi bakikinira. Ni Musiri Champion TV, tuguma tubabwira ko tubazanira byiza. Hariho umuntu turi kumwe ngaha, mwotwidondora nyakubahwa, hama mukatubwira ico mujejwe ndetse n'indinganizo ngaha mu kigo, ingene ibintu bimeze. Ego, nitwa Aseri Nzinahora, nkaba nsanzwe jewe ndongoye ikigo ca Disara ngaha muri komine ya Buganda. Nkaba nsanzwe muri make ari jewe nkurikirana ubuzima bw'aba bana ku munsi ku munsi. Nimwe mukurikirana ubuzima bw'abana ku munsi ku munsi, nta ntambamyi mubona uno munsi zoba zihari? Intambamyi ntizibuze. Muri kino kigo bwa mbere ho nagomba ndamenyeshe ko dufise abana bashika 30 bagendana ubumuga butandukanye. Mu ntambamyi rero dukunze kugira za misi yose ni intambamyi zijanye n'amagara y'abo bana. Aba bana bafise ubumuga butandukanye, birashika bamwe bamwe rero bakagwara, hanyuma iki kigo ntikirashobora kugurura ivuriro kugira ngo rishobore kuza rirafasha mu kuvura abo bana. Intambamyi igira kabiri ni ingene abana badushikira ngaha mu kigo. Bava mu mihana itandukanye, hari abava kure bakaza n'amaguru, ku buryo iyo imvura yaguye bidakunda ko baza. Bwa mbere turasaba abagira neza batandukanye, haba mu Burundi canke mu makungu, tugasaba abavuka ntara, abavuka komine, kutugendera, bakatugendera bakabona abo bana turiko turafasha muri kino kigo. Abashobora kuronka uburyo bakaba boduterera, turakeneye nyene tuza turunguruza abo bana. Ubu turi mu gihe c'imvura, ku buryo bamwe bitoroha nyine bashika mu mihana iwabo. Ni abana badashobora kwitahana, kandi gutahana umwe umwe kumuhana iwabo dukoresheje amaguru urumva ko bitotworohera. Ntabwo vyoroha. Yego, ntibyoroshe, ariko urumva mu gihe twari twaronse uburyo bwo kunguruza abana, ibyo bizodufasha. Kigira kabiri, turasaba leta n'amashyirahamwe atandukanye kwabo gutera intege kugira ngo dushobore kugurura ikigo c'ubuvuzi kizoza kiradufasha kwakira abo bana mu gihe bogira uburwayi. Hanyuma turafise ikindi kibazo ntari navuze bwa mbere, abana bagendana ubumuga badashobora gutambuka, bisaba yuko babaheka, ariko bashoboye kuronka twa dukinga tubafasha kwiyunguruza, barashobora kwiyunguruza bitagoranye. Tugasaba rero abafise umutima w'ikigongwe kuba botugendera kugira ngo bashobore kuraba bongere badufashe. Nyakubahwa directeur du centre, reka tubashimire. Sawa, murakoze, nanjye ndabashimira. Mubandanye muhezagirwa, hama n'abanywanyi bacu ndetse mubandanye mwumviriza ibiganiro bica kuri Musiri Champion TV. Tubashimire kandi twongera tunabasaba yuko mubandanya mukibuka ko mubwiza kugira subscribe kugira ngo muze muraba amakuru yacu umwanya ku mwanya. Mwibuke no kugira like, mugire partage na comment zanyu, turazikeneye kugira ngo ibintu bandanye kugenda neza. Ciao ciao.